Ntawm no ntawm lub tshav npas thaum ub na, lawv muab ua hoob kas tas li tsis muaj tshav npas li na tej no. Lawv muab ua hoob kas muab ua hauv phav rau phab nab ngas nyob tas lawm. Kuv tab tom mus rau tom lub tshav nyob hoom. Kuv nyob qis zog thaij no pom saum tsis tseeb. Ho sab tim no lub roob, cov roob qis qis sab tim no, lub tsev dub lug ncaj tso ntoo tom no yog lub vav hauj sam xab maim Vaj Pov thaud. Tab sis tam sim no lawv kuj muab kho me ntsis xov laj kab me ntsis rau lawm. Lub tshav nyob hoom yog lub no na. Ntev pawg nram no tuaj, tuaj qhov no, tuaj ntawm qhov kuv nyob ntawm no deb kawg, ploj ntais rau puag pem ub pem no, ces nws vim los mus rau txog pem ob lub ncov roob es ua ob lub txiv qaum mis pem no, ces nws vim ib ceg nkhaus los mus rau sab xis sab tom no nkaum me ntsis tod lawm thiab. Ho Vaj Pov lub tsev ces nyob ncaj ncaj cov ncej fais no rov sab pem lawm, tab sis qhov no nyob qis nram no es ntsia tsis pom na. Thaum ub thaum i mas zaj tim taw Pus Moj tim no yeej muaj tsev Hmoob tsev Nplog nyob sib xyaw dawb pes vog, tab sis los rau xab maim no kuj tsis pom muaj lawm thiab. Neeg tsuas yog nyob raws zaj ntug kev tuaj mus tshab rau Xiav Khuam ntawd, yuav mus Xiav Khuam ntawd sab pem sab nrad raws ntug kev rau puag tom lawv hais tias Nab Nguas puag tod lawm xwb. Ces ob lub roob es ua ob lub qaum mis no sab tod kuj muaj ib co Hmoob los Xiav Khuam los nyob rov sab tod thiab. Ho puag sab tod los kuj tseem tshuav neeg nyob raws kev dawb vog rau puag tom ub lawm, tab sis mus taw mas deb heev li, yog li kuv yuav tsis pais na. Es tso me ntsis li no rau nej saib. Ho lub ntawm no yog lub tab laj tshiab xab maim nyam no, lawv nyuam qhuav ua laib tau ib ob xyoos no xwb. Ho sab taw Phu Moj sab tim no lawv muab ua teb ntsuab xwb xiab teb nplej xwb na. Lub vav hauj sam dub dub tim no, zaum no lawv kuj muaj neeg nyob thiab lawv kuj muab kho me ntsis rau lawm. Xws li ob lub tuj me me rov sab pem no kuj yog lawv kho tshiab no thiab xwb. Ho lub hoos maum Vaj Pov thaud nyob nti rau sab nram no lawm. Nram cov tsev dawb dawb nram no rau sab pem lawm. Lub hoos maum tshiab tam sim no los kuj nyob rov rau sab pem thiab. Ib pliag los yog ib chim mam coj nej pais saib me ntsis. Hnub no mas looj ceeb no mas pos huab tiag tiag, huab mas dawb vog tej kaum roob kaum hav xwb, pom tsis tseeb li. Tej no na, tsis pom toj roob hav zoov, tsis pom qhov chaw zoo nkauj li na. Ho txaub xi vim Nplog thaum ub lub tsev ces nyob puag tim qhov kev liab liab tim no, saum tus lav xov tooj saum no. Zaum no lawv kuj ua kev pes ncig me ntsis tid thiab. Lawv kuj tso thab ham pais nyob rau saum no zov tej qub vaj qub tsev saum no me ntsis lawm. Ob lub roob ua qaum mis pem no, lub phab laug sab nram no, thaum ub lawv puav leej nyob saud, muaj riam muaj phom tib si nyob saud, ho lub uas yeej ncaj lub tsev pem no saud los yeej puav leej muaj tib si. Qhov chaw nraim nyob hoom nraim ub nraim no thaum ub yog nyob rov pem no lawm. Lub tshav nyob hoom no pem kuj deb kawg kiag thiab, kuv tsis pais pem na. Ntawm no ntawm lub tshav npas thaum ub na, lawv muab ua hoob kas tas li tsis muaj tshav npas li na tej no. Lawv muab ua hoob kas muab ua hauv phav rau phab nab ngas nyob tas lawm. Thaum ub kuv tuaj nyob ob xyoos nram ntej ub mas tsis tau ua lub tsev no li na. Ho lub kauj tsis tau laib nram no yog lub tsev hoos maum Moos Ceeb, lawv ua tshiab ua tsis tau tau. Ho ncauj kev tuaj mus cab tuaj tuaj puag tom no tuaj. Puag saum tsev huab tais saum no lawv muab nrau ua tiaj tas li no lawm. Puag saum no tsis zoo li puag thaum ub no yog nyob saum lub hoos maum qub thaum ub, ntawm ib tog hoos maum qub es yuav nqis ncauj kev los pais rau pem lub vaj. Lub no na, lub hoos maum qub na, tam sim no ces zoo no xwb na, tsis muaj lam qha saud thiab. Pawv ruv ub no tas tsuas yog nroj puv nkaus hauv xwb. Lawv kuj tsis tau muab nrau pov tseg, lawv has xav cia ua chaw ncig saib teb chaws tau saib hais tias txheej qub thaud zoo li cas rau li cas thiab no. Ncig saib toj roob hav zoov Looj Ceeb na. No yog nyob saum hoos maum qub thaum ub, hoos maum qub thaum ub thiab hoos maum tshiab tam sim no kuj nyob tib qho chaw kuj tib qho qub xwb. Twv hoos maum qub ces yog twv sab pem no los mus rau tom no, ho cov tshiab ces yog cov nyob sab nram no. Lawv kuj ua tau hoos maum tshiab sab nram no me ntsis thiab. Ho lub dawb dawb sab tim no yog hoob kas tam luaj Pov Kaus Xom Moos. Ho peb lub tsa ncej xov xov pib xov ntawm no yog lub hoos maum tshiab, hoos maum Moos, lawv nyuam qhuav kauj tshiab. Lawv kuj kauj zoo kawg thiab tab sis mas ntuj los nag lawm lawv so lawm thiab ua tau li no xwb. Teb chaws no teb chaws Looj Ceeb no, tos cov laus thaum ub ho pheej nyob hauv no tsis tawm khiav thiab los tej toj roob hauv hav yeej vim tag nrho, yeej tsis muaj ib lub kwj ha twg hais tias loj loj dej yuav ntws tawm sab nraud. Cov dej ces ntws los mus xaus rau nram no nram ncaj ncaj no nram tas lawm. Kuv mam thaij me ntsis nej saib. Dej puav leej los mus xaus rau nram qhov qab roob nram no, qhov pos pos huab nram no los rau hauv, ces sab tod los ntws los ntawd thiab xaus ntawd rau hauv lawm. Ntuj los nag loj npaum cas los dej tsis puv li na tej no. Zoo sawv ntxov ntawm no. Ntawm no ntawm lub tshav npas thaum ub na, lawv muab ua hoob kas tas li tsis muaj tshav npas li na tej no. Lawv muab ua hoob kas muab ua hauv phav rau phab nab ngas nyob tas lawm. Thaum ub mas tim tej taw roob tim no tsev dawb vog xwb, raws li saib cov qub, tab sis tam sim no tsis muaj neeg nyob li lawm, nroj ntsuab xwb xiab xwb. Thaum ub kuv no yog nyob saum lub hoo maum qub thaum ub, ntawm ib tog hoo maum qub es yuav nqis ncauj ke los pais rau pem lub vas. Lub no na, lub hoo maum qub na. Tam sim no ces zoo no xwb na, tsis muaj lam qha saud thiab. Pawv ruv ub no tas tsuas yog nroj puv nkaus hauv xwb. Lawv kuj tsis tau muab nrau pov tseg, lawv has xav cia ua chaw ncig saib teb chaws tau saib hais tias txheej qub thaud zoo li cas rau li cas thiab no. Ncig saib toj roob hav zoov looj ceeb na. No yog nyob saum hoo maum qub thaum ub, hoo maum qub thaum ub thiab hoo maum tshiab tam sim no kuj nyob tib qho chaw kuj tib qho qub xwb. Twv hoo maum qub ces yog twv sab pem no los mus rau tom no, ho cov tshiab ces yog cov nyob sab nram no. Lawv kuj ua tau hoo maum tshiab sab nram no me ntsis thiab. Ho lub dawb dawb sab tim no yog hoob kas tam luaj pos kaus xom muas. Ho ob peb lub tsa ncej xov xov pib xov ntawm no yog lub hoo maum tshiab, hoo maum muas lawv nyuam qhuav kauj tshiab. Lawv kuj kauj zoo kawg thiab tab sis mas ntuj los nag lawm lawv so lawm thiab ua tau li no xwb. Teb chaws no teb chaws looj ceeb no, tos cov laus thaum ub ho pheej nyob hauv no tsis tawm khiav thiab los tej toj roob hauv hav yeej vim tag nrho yeej tsis muaj ib lub kwj ha twg hais tias loj loj dej yuav ntws tawm sab nraud. Cov dej ces ntws los mus xaus rau nram no nram ncaj ncaj no nram tas lawm. Kuv mam thaij me ntsis nej saib. Dej puav leej los mus xaus rau nram qhov qab roob nram no, qhov pos pos huab nram no los rau hauv, ces sab tod los ntws los ntawd thiab xaus ntawd rau hauv lawm. Ntuj los nag loj npaum cas los dej tsis puv li na tej no.